วังว่าคุณจะพอใจกับการฝึกของเรานะครับ การฝึกน่ะมีประโยชน์ แต่มาเทียบกับประสบการณ์ไม่ได้นะ ผมเห็นด้วยครับเราใช้เป้ามีชีวิตเท่านั้น Никогда не стой перед закрытой дверью. Сколько раз тебе повторять? Прости, я просто... Прекрати. Ты понимаешь, во что ты ввязался? Я должна была остаться здесь. С тех пор, как я пере... Many minutes later. Many unbearable hours later. "16 paranoia-filled days later." Thousands of tears later.